Hello, sopi le nao, nu le pa, pi le pu, tunia video hin ve ho jouse chungin amasapen in kipa thu kasei in, nabonchauvin jingkah pha. Tunia hi vlog kahin bol kit na, kaloinu toh kakimanchah na hon video kahin sem kit ding ahin. Tuni dunga alu tuna ding kati na hon nang chu alu kaga tu hon ding ahin, tuni nikho hi chule natoh dang dang a jong video kahin sem ding ahin. Chule 50K phat ding le Q&A na bol utin, ajeh chu question hin kiha dong hi tampi aum in ahi, chu hi Q&A in bol phat ding le in sei diu ahin. Achule video chu ban nei cha in ana pan ute. Chule tuhin kaloinu in bu ahun in boiler me, tuni chu boiler me kakihon uvin. Kaloinu me hon thim a thim ahin, ama hi sa me, sa nga kiti lang hon hoi thim a thim, an che lang ho vang chu pai nei lou hin. Tua hi bu kahin neh kit diu ahitai. Ok guys, tua chu bu kana chai tauvin, kakichai tauvin, kakichai hon tan kaloinu toh. Tua hi natong a alu tua chu kache hon ding ahitan, alu chu chulai a um in, achi hi chi alu chi, chi kalah hon ahin, chulai hi atuna ding tucha ho chu. Tua kache hon ding ahitai. Loinu hi tua hung ding tante, avomna kal a hi. Tisa na ho kit hi. Kei si kana tohna van ahin. Chua hi kache hon ding ahin, lang le kimuto kit taute. Nunnem hi kadalhah hon ahitai, ama hi kapi toh ana kisin ding ahitan. Papa toh mama natong a che ding. Ahung khah teng le kapi in hin pui in. Hey, dosti, hum nahi chhodenge. Ok guys, tua chu imun kalhung kit hon tan, chulai alu tu ding kati hon a chu alu tunia hi kahin tu hon ding ahin. Agal a jong le video kahin lah ding ahin, tua hi alu hi kahin tu hon ding, gangchal a kahin tu chai hon ding, teng le kaloinu hi in langa kile ding, kei khomsatna gam a kache kit ding ahin, chulai kachena video chu kahin sem ding ahin, tua hi alu kahin tu hon ding, kahin suhtheng hon ding, cheu teng le alu kahin ban tu tu hon ding ahi. Teng le adang dang ho jong hi akhu nalai in chu hi, dang a jong me dang dang ho kahin tu ding ahin, chulang phat ding le video kahin sem ding, chule tua hi an lou kikap ahi jeh hin kasuhtheng lou lai hin, lou kap ho hi ahung thi chai phat teng le kahin suhtheng ding, me tu thei thei kahin tu ding, teng le in jong hi ol a kahin sah ding ahin, tukum chu kisa ding ahivang chu, in vel ho hi suhtheng masat ding, tu thei thei tudoh masat ding tia kakigot hon ahin, tua hi alu kahin tu pan hon. Kaloinun ahin tu pan tan, alu chu chu hi ahin. Abeh nga jong aum in. Chulai kahin tu hon ding ahi chulai hi. Tua lang hi bong hat in ahivang a. Ahung kitu lang phat teng le thopal hoi phatea kiget le vale bong hat in na. Kalhon bong hat in jin. Kinung tu nge. Tu kit ta. Chomkhat bou seh bunga a ul kai pai ta me. Tua chun alu katu chai hon tan, tua hi kei thinglhang langa achom beh a, khomsui a kache ding ahin, kaloinu chu naosen nei hi a le in langa kile loi chal kit ding. Changa atu ding chu sot dia keng kang chala katu chai beh ahin, thinglhang langa khomsui kache ding langa next tu kit taute le. Bye bye. Bye bye. Tua hi khom lah ding kati na mun chu kalhung vah dih dih tan. Lai mol pang, lai mol pang lah, lah ding ahin. Lai pen a chu, lai gei hin lhoh doh ding na. Lai pen a chu in gei chu nidang le kilhoh ding tan. Lai pen a in gei chu gamla nidang le kilhoh ding tan. Tua kaphah na mun hi le. Masanga min chang lei na bol na. Mun be lei na bol na mun lou lui ahin. Kani lei masanga chu min ana kiha bol jin tulai kani lei kibol tapon. Kani lei bol le tua jong kani lei ana kibol mai thei hin na. Jini masanga chu kani lei kana ha bol ji thong na. Ji Chi ka nei le, ka nei le ka bol te hin. Ai kha to kituh chan in na. Khum la na ding kati nang chu ka lhun lang phat ding le next to kitau te. Tua hin khum la ding kati mun chu ka lhung tan, agamla tauvin. Chulang nui lang hao ka hol ding ahin. Themkhat ajang dom dom i la le va le chun in a dinga boi ahin na. Lai dunga amu hi aleng ngen ahin. Ka la ding thing hi, hing thing ahin na. Themkhat ajang dom dom ka la ding ahin. Ka changa khi di a chun camera ka umlou hi, umlou ding ahin. Chia chun thing kan sat chai, kan kai chai phat ding le video chu ban continue ana chi kit utin. Tuhin tui ga don ding ka don chai ding le kong kipat ding te. Khum ding kati chu kan tan chai tan, lhoh ang kan lhoh doh tan, pum 10 kan sat in tunia dinga pum 10 chu patan tin, nidang le kisat kit in tin, lai pen a lampi gei ka lhoh kit ding hin, lampi vang chu agamla behseh tapon, lampi a pen a in gei vang chu agamla in na, tunia dinga lampi gei chu kilhon tin, nidang le in gei chu kilhoh kit tan tin, nisang alhum gu tan, in lang chu ka lhoh chai phat ding le, in lang ka kile kit ding tan, in lang ka kile lang phat ding leu, ana kimuto kit tau te. Tua hi lampi gei lhoh doh ding kati chu tua ka lhoh pet ahi. Che chaina hitan chi ka lhun le asom chan ahi tan. Aban teng le in lang ka kile le in lang lang teng le ni kisuhto kit diu ahi. Tua hi khongma ka neh ding ahi. Khongma kati chu chilai um teni hi. Akhai lang hitan na khongma hi. Kin akhai lang hoi ka du in. Ka neh ding kan lo ding ahi khongma. Lang hu gamla lang hitai. Okay guys, tua hi khongma kan lo ro tan. Atam ga tapai na, tam da me na, tam ta ga lang in lang kipu la phadi hi, ka loinu no ne nom ding hin. In la themkhat bou ga ya chu ken kan ne de tai. Tua hi chomkhat limin ka kingai in, khongma hi chomkhat kan ne chin hin, ane ve khom te. Khongma hi akhai lang hitan thu tho in te. Thu tho in te. Thu in a. Tua chu khongma kan chai tan, hung doh in, thing kan kipu kit tan. Tua hi, tlai lampi a ka koi le, tunia dinga ka lhohna chu, ka chaina hung hi tan tin, nidang le ka thah lhoh kit ding, ka thah tan kit hi tai. Cha. Cha. Finally, kan lhoh chai tai. Mo thu hi poi, guys. Tua hi thing ho kan sim de. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Nui lang a nine. Nui lang kit a hu 10. Na. 10 ahi. Tunia dinga ka khum sah nu chu hichan chu hitan tin. Khum hi 10 bou hi vang a nui si thei poi ana. Hing thing ahi in. Ju in sah le dinga ajang pet pet bou kila kit hi in. Akon ho chu dimset me nai vang chu akon ho chu imcha kimang thei lou. Ajang pet pet bou chu kihol chu. Mun khat a chu alom chang a um kit lou, kihol le le kit aning koi kah kila le, kila kho le le ahin. 10 bou hi vang a hi atam loi ahi tan. Tua hi nidang le ka thah hol kit ding hin, tunia dinga hichan hitan tin. Tua in lang ka che ti tan, in lang a ka kimanchahna video ana ve kit tau te. Ana kiso kit tau te in lang in. Finally guys, tua hi in ka lhung kit tan. Tua hi in ka lhun le, van kong kihel ding, kong kisuh thing ding, ban ting le, bu kan neh ding hin. Ko. Koima um lou dan hin, chabel ana sung dan uvin. Happy! Ko! Ma na um poi in, salanga kaltou hon ahi tin ka pi to, naosen hi. Ipi le tunia dingin video ka daily life chu chan e chai tau tin, video apat a pat a chai ni kei lunglut tah in nei vetpi jal in na chungin kipa thu ka sei e. Tuan chau in, bye bye.